Lisaks lõigete tegemise töövahenditele võib siit Tools alt leida ka töövahendi Move and Rotate. Selle töövahendi olulisem erinevus lõike tegemise töövahenditest on see, et ma saan valida üksiku objekti, seda objekti siis pöörata ümber oma telje või nihutada seda eemale. Näiteks selle ukse juures ma võib-olla soovin seda pöörata ümber telje, aga näiteks selle katuse tahan ma lihtsalt tõsta siit õhku, et näidata, mis moodi näeb katuse konstruktsioon välja. Võin seda nihutamist teha ka mitme erineva telje sihis, et paremini seda 3D mudelit esitada. Juhul kui ma tahan jällegi seda salvestada oma ette vaatena, võin ma seda teha siia My Views alla. Kui aga ma soovin taastada nende objekti algset paigutust, siis olles valinud ühe objekti, ma näen nüüd neid kõiki objekte, millest mu 3D mudel ka koosneb, siin paanil model, see automaatselt siis tarkvara viskab meid list view nimekirjas siia model paani peale, juhul kui mingi objekt on valitud. Ja ma näen hallil taustal siis seda valitud objekti ja seejärel, kui ma tahan taastada seda esialgset positsiooni asukohta nurka, teen parema klõpsu ja võtan siit nimekirjast reset. Sama on ka siis selle uksega, ukse valin, siis ma näen hallil taustal näen, kus see asub siin nimekirjas, teen parema klõpsu ja võtan reset. Nii et Move and Rotate käsk võimaldab meil vaadata siis teistmoodi hoone sisse või siis pöörata mingit objekti, näiteks näidata mõne osa avamist, sulgumist. Tools paani peal leiab ka töövahendid From Snapshot ja From Grid. Need töövahendid võimaldavad teha meil siis sõna otses mõttes print screen funksionaalsust, ehk siis ma kopeerin ekraani ja samal ajal salvestan sellega lehtede nimekirja. Et see erinevus võrreldes selle Home paani peal oleva Copy Current Viewga on see, et Tools menüüs oleva töövahendiga From Snapshot ma saan talletada mulle meelepärase vaate nüüd List View nimekirja. See List View nimekiri on see nimekiri, mis siis algselt joonise avamisel meile näidatakse ja mis loodi siis näiteks mõnest AutoCAD failist. Kui ma olen näiteks tõstnud selle katuse plaadi ülesse ja seejärel võtan siit From Snapshot, ma saan redigeerida siin selle vaate ulatust, klikin nupul siin all vasakus servas, et see salvestada. Lisatakse list view nimekirja vaikimise nimetusega ja mul on olemas pilt redigeeritud olekust sellest 3D mudelist ja saan seda siis samamoodi salvestada olemasoleva faili mahtu, seda edastada. Mõistagi selleks, et nüüd uuesti minna selle 3D mudeli juurde ja tegeleda selle objekti tasandil edasi, ma klikin siin nüüd uuesti 3D joonis model peal. Nii et siin siis tuleb vaadata, millisel vaatel me parasjagu asume. See on see, mille me kopeerisime ja see on siis meie tegelik 3D vaade. Siin ma saan valida selle katuse plaadi ja öelda, et nii, nüüd näidaku mulle seda uuesti algses asukohas reset, kuid mulje palati alles siia list view ja snapshot hetkest, kui see katuse plaat on üles tõstetud. From Grid töövahendit kasutatakse näiteks inventorist välja saadetud TVF failidest. Inventor on siis rohkem mehaanikatoodete ja jooniste ja koostejooniste tegemiseks mõeldud Autodeski tarkvara. Ja kui sealt on välja saadetud siis TVF failid, siis on mõningad lisavõimalused nende TVF failidega ringi käia. Üheks võimaluseks on see, et näidatakse andmetabelit, kus siis on 3D objektid juppideks nii-öelda lahti võetud ja kruvikaupaga üles loetletud.